La pherangke aphan nangkehang lamthe nangpachinidun nangji ma, sir? Oh, kardom nanglitum, nangkehang pen nanglitum kevang apot nangchorolo. Nelitum nanghang-idet nangkok athe lapulo ho. Chu kedamtang achiklo ta December 20, 21, 22 ma ta hala Litsong Rongphar akehai atum isi kachesong japonlo. PGR, VGR alongle pen eviction nangjipo abangke lake nelitum APHLC atumsi lake kachesong paphranglo. Muthe chesongbom ta la BJP atum eviction abangke klengkledet. Isi alam abangke election kapedo lapen voter list kaselam, a-rule abang kaselam nangji puta paragraph 2, paragraph 7, Sixth Schedule ateng pen selam nangji puta High Court pen anta order vanlo. Seta la BJP kacherai Karbi Anglong Autonomous Council atum klemkledet. Ning chiklo jon throk among klem nangji pu seta nonke chiklo, achiklo abang pupedetlo, aningkan si ningkan throksi ta selamledet. Lasi nelitum theklonglo je la council kacherai atum MLA lapen MP atum aphan an, BJP pen kethur atum aphan an, kehai atum aphan an election along paperem-et etik ke akeme akam keklemklelo. PGR, VGR alongle pen ta eviction selo. Lapen paragraph 2, paragraph 7 pen election kapedo lapen voter list kaselamji aron ta alanglitum selamlelo. La anchot kali lang do-olang. Do-olang non ne pu-et-edetpo. Alanglitum selamlelo la BJP atum ke. A-problem abangke la election ahut helo keklem nangji. Lapen election ahut keklem peme unji aphansi non ra chesik nangji. Rat atum aphan nangpidun-o amat me kapekei, monit kapethi, lason abangke lake klem nangne pusi nelitum abangke APHLC pen ke puver. Anke arnisi heta bang hini amonit pethilo, hem me keilo, Tuliram Ronghang ahem mata alanglitum Litsong atum kachesong pen ajoksi Tuliram Ronghang ahem ta me keichok. La apotsi non ako thomkep arni nangdun thupet nangji pulelo. Rat atum kopisi kipuji ma? Rat atum kipu nangji ke ilitum kethan nangji ke vote kipi ahut BJP aphan pipedet nangji pu henlo kethan nangji lake. Anke non hala Litsong atum abangke BJP abirudhe ke netum ningjeje pusi pu. CEM abirudhe ta ningjeje, netum kaningjeje ke Tuliram Ronghang abirudhe chot anat pusi ning kipu. Ante lake akam avelo lason abangke. Itum ke democratic along det pina. Itum ke aron ateng pusi klem nangji, kachethu kachethat nangji akam kali. Non rat atum aphan thomkep arni hangthu-o lepo, ako konane pon amat, ako pachethu pachethat thu. Arnisi het ke bang hini Bongali inut, Bengali inut, lapen ke Linus Phangcho si thichotlo. Non ako thithuji lang mene. Me keithuji lang mene. Rat atum aphan karju pulo tangte. Rat atum aphan arjune, rat atum ai kethan nangputi, netum kethanbomlo, APHLC pen. Election ahut si klem nangji pusi netum ke pubomlo. La non alanglitum kamatha abangke election ahut kali pu akam abang lo. Komantu ne abang. Election ahut ke BJP atum aphan pehaibom nang pusi alanglitum kethailo non. Lapen la keklem alongsi BJP atum aphan kapehaiji aphansi APHLC abangke piphukdak nangji pusi alanglitum keklemlo. Lasi hala APHLC amonit atum aphan hangpon varet titi lapu. Anke Litsong APHLC amonit kalidet. Anke APHLC amonit aphansi alanglitum kehangponpon. BJP amonit aphan le kehangpon ta kali lapu. Lasi Congress amonit, BJP amonit aphan hangponpe. APHLC aphansi kaita hangponver. Lake APHLC a-party kapiphukji aphan nong nong si klemlo lake. Rat atum la chini nangji. Lasi la non 30 arni rat atum, akaprek arat atum papidun nang. BJP atum papidun nang, itum la khangdunde. Ba aning kehang ponte, abinong ke netum, hala alanglitum aphan ta choningrilo. BJP along kedo, Congress along kedo, CPIML along kedo, ba KSA atum aphan ta choningrilo. Hala ta kedun nangnelo pusi. Seta alanglitum aputhak ke nelitum jakong ave he, APHLC atum. Si APHLC amember, APHLC along kedo amonit atum aphuthak ke nelitum jakong do. Jakong ta do lapen nelitum, alanglitum aphan kerai nangji ta nelitum a-duty do lake. Lasi nelitum kerai pen pensi alanglitum aphan choningrilo, APHLC along kedo-an lapen APHLC atum chepehai ra council ta cherai thip nangji pu kepu atum, aning kehang atum, lapen MLA ta cherai thip nangji, MP ta cherai thip nangji pu aning kehang atum anke la Litsong atum, APHLC amonit atum kalidet hadak kedo atum anke, la Litsong along kangni phrong atum anta APHLC amonit kali saiselo arlo pen ke. Lapot alanglitum along kedun ke chokchelo pusi neli APHLC a-president ahisap pen kipu. Mo neliphan nangkoiji meme, neli jongsi ningjejedet, alanglitum rat atum aphan neli pereredet lote, neliphan nangkoiji mene. Chu pen J.I. Kathar ta pi apotlo dojoi pu ako nangputhuji mene. Chu abatai ke neli dodunjoi kecheng ko ke, ha phisi kipudun. Lapen ajok Linus Phangcho ta thi nangkoklo. Ajahak atum puji mene, ba pu atum doji mene. Je kachesong inut banghini ke apran dam nangkoklo puji mene. Seta hala kedamjui a-family atumsi kachini, ko-an kesung hala alanglitum. Inut amonit apran damjui ilitum pereng thu un-e. Hala asomar bang kethom do, apiso do. Hem arlo me kejangji athai paleng an ave. Alanglitum ahem arpong ta chek pen si kaparpong chot. Kangsamso kali. Matlo kerapdun ponnon. Lasi lason chini-etsi, non neli le kaningje chot kali. 1922 aningkan, non-violent direct action ahut, Congress atum ning samjin pen donang pu, procession donang, chesong nang pu Mahatma Gandhi pulo. Amat kachesong ahut monit kapithi kadokave keklem. Bomb ke-ap ka, bomb kapangbok kadokave. Gandhi aning thilo, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi komat aphansi aning kithi? British government aphan aning kithi kali halaso ahut. Aning kithi Congress amonit atum aphansi aning kithi. Congress atum amonit atum aphan aning thisi, lapu tangte ning chipithi lotji pusi alangli hunger strike kedo halaso. Congress atum birui non ta neli ke Mahatma Gandhi an ke neli thangta ledunde. Seta neli kopulo, ako chipithidun bom nangnelo. Hem me chekeidun bom nangnelo. Lapen ingsamjin pensi ilitum klem nangji, lapen keklem nangji, rat aphan karjuji puke, lake kereso akarbar lo le, rat aphan ponruiji pu aphan, rat aphan karjuji pu kali lake. Rat atum aphan ponruiji, APHLC amonit aphan ponruiji pu aphansi rat aphan karjuji pu chot nang. Karjuji ta rong dam ta arju dam ta mele. Lapen karjuji akam ta ave lake. Ilitum si kachinilo. Rat atum ta chinilo. Election ahut si BJP aphan perem nangji lahelo. Karjuji akam thangta avelo. Ili si kethan nangji rat atum aphan lake. Ako APHLC ke lalok si kethanlo. La-ansi neli kangtonlo, neli kipu kangtung ke lahelo. APHLC. Lapen ako mo pen neli pubom lahedi. Non kachi-ap kachipithi alam ta doji mene pu. Athema Salpha atum ta nelitum APHLC along vangvesi, Litsong alongsi kedam. Ante lata ako Salpha atum, lake Assam government si nangtoi anta lake, ne chini lake. Assam government si nangtoi lake. Non election ahut Karbi atum aphan kapithi, hile pen keton ra paphere aphansi lake keklem. Hala kevang abinong ding ne chini ke ne meeting ta dunbomlo alanglitum along. Pi apot ne along nangchingki ke de. Alanglitum ne along nangchingki ke. Ha inut kaprek alongsi kedam, ha chingki kepinlang alongsi kedam. Lake Assam government atum lo lake keklem. Karbi Anglong pachihuri ra pachipichi nangkok aphan lo lake. Lasi cheredun tu nanglitum. Lapen hala SALFA chot kali. Anut kaprek aphrang habit kedo atum. Lapen chuning malom het ta police atum Karbi atum aphan habit ketoi thu ako dothu bang pharo isi bak do pu. Halatum aphan ta non bebohar ta thek. Endet ta thek halatum aphan ta. Aro hile pen pache-ap thuji aphan. Ako hala Karbi atum arong adon adon pen ningkan 30 aphrang, ningkan 10 aphrang hile pon-et do. Police atum hile pon-et. Ilitum license kedo ahile. Hala ihui government atum pi apot nangchevoi thu thedet. Hala ke kenam ahile ke ante. Non ke a license abang non ke henodak lo mene. Henodak seta ahile ke itum si kenam. Ante akejoi ke pilo halatum ke pon-et. Nangchevoi thu, nangpupi apot nangchevoi thu thedet. Nangchevoi thu the ante lake hala arlo kedo pachekrongpo, hile Karbi atum aphan, tribal atum aphan pache-ap thapji aphan si lake Assam government si keklem lake. Lasi non ta neli pulo la hile kepon an atum aphan a license kedo atum nanglitum lo piserang non DC aphan, neli DC aphan pudam-etlo. Lapen nelitum abang ke lo ta pi-etlo DC along. Ahile nangchevoi thuji aphan. Nanglitum chehang serang non pupe te lake hala SALFA atum aphan name, jat atum aphan name lahei hile pipo, Karbi atum aphan, tribal atum aphan kapache-ap kapache pithi akam klempo lake. La thik thik de thangta kali. Hala keche atum aphan ta lahei ahile pi ta thek. Keche atum ta ilitum aphan nangpe-ap ta thek lake. Latum klemji lake Assam government atum. Lapen ke-enji ke la arlo kedo ra non ka-surrender ta atum aphansi enji lake. Lasi neli mathalo ili kithi nangkeji akam ave. Bang ningje-oji pu alam do pulo tangte ako ningje thuji. Separate Hill State kehang ahut inut apran damde. APHLC atum kejapon bang Captain Sangma kejapon. Inut apran damde. Apran kapedamji akam halatum klemkle. Lapen Separate Hill State longloklo. Longlok pen Captain Sangma pilo kepu. Ne golap phul epak pensi ne separate state vandetlo pu. Golap phul epak ke APHLC atum a-symbol lo halabangso ahut. APHLC anoksa lo halabangso ahut golap phul ke. Lasi golap phul epak pen ne ning ingsamjin pen, monit apran damde pin pen, golap phul epak pen ne Hemprek vandetlo pu kaningje Captain Sangma. Lasonsi ilitum keklemji aphansi APHLC ke kachesik. Lata hala komatne tangho Litsong Rongphar tangho henten atum abang kachechok kachepithi aning hang-o halatum abang ke. Halatum longdun nangne pulo. Ako halatum ke chepechok chepithi sita abang government atum ta arrest ri. Arnisi hem me ke-etlo. Tuliram Ronghang ahem anta me ke-etlo. Banghini monit thilo. Komatne aphan arrest lo mante. Litsong Rongphar atumsi kejaponlo ke ante. Alanglitum aphan arrest lo ma? Arrest ri lake. Ka-arrest ji kali, nangkedun atum aphan lakh throk poisa piji pusi poisa si ron thu. Konat ne pirthe ason arjulonglo ma? Ne hem nang ne kechoklo apot ko, nangphan lakh throk poisa nangpipo pu, nang ne lam do ma, ba lakh thom nangpipo pu, konat ne do ma? Lale, anke lake theklorlo, kopi apotsi poisa piro. Lake BJP a-program lake. La Litsong atum keklem ke lake BJP a-program, BJP atum si ketoi. Lake non det kalilo. Chu Arboretum along meeting along ta Tuliram Ronghang amethang masi pulo ke ante. Halaso ta Litsong atum si kejapon. Tuliram Ronghang puve ni neli ta do halaso meeting along. Laso kapachesong ke nesi keklem, nesi poisa ta pidun pu Tuliram Ronghang pu ma pu pen te. 2021 aningkan bola. Nane 22 aningkan arokong MP election aphrang. Non ta MLA election nanglelo, lasi ke kaselam lelo lake. Dak apotsi Karbi kedo-an atum, inglong arat kedo-an atum, chere nangji. Lapen ison ako puthu ingtung. La Karbi tangte Karbi puke, netum APHLC atum ke klemkle lason vanghe. Laso Karbi tangte Karbi puke, lake aphrang Bongali atum klemlo, Bengali atum. Lake Banner Organization pu hala. Halabangso ahut banner organization selamlo Bengali Bongo Sena atum. Hala keklem thu abang ke kaparli no abang. Karbi atum aphan anke hala banner organization along ponpedetlo. Akaprek kedo-an atum aphan ke banner organization along ponlaplo. Amat hapu ke Karbi tangte Karbi lo ke di. Amat election abang ke remverlo itum. Bihari, Congress atum nanghailo, pen BJP atum nanghailo, itum regional party atum nanghaidundedetlo. Anpen non anta halabangso la banner organization keklem apot non anta Boro atum itum along nangdun ingtung chelang. Itum Dimasa atum itum along nangdun ingtung chelang. Garo atum itum along nangdun ingtung chelang. Karbi tangte Karbi pu kante. Karbi det si do chomnei pu. Konatsi itum election le kahai unji lang lale. Konatsi itum council le kacherai unji lang. Konatsi MLA le kahai unji lang. Konatsi MP le kahai unji lang lake. Lake hala Bongo Sena, Bihar Sena atum heihui, komat aphansi kapehai kangtung ma, halaso a-Karbi atumsi haichotpo. Lapen Karbi det de hadak abang ke, bang akhei ta doji hadak abang ke. Bang pehaidetji lake. Karbi atum pupu ta kevirlo anke. PGR VGR aputhak kachesong tarik 30 arni amei along APHLC arat atum abang ke dun nangne pusi nangli kachiningri padoponlo seta haladak Angtong Ingti Kathar nanglitum spokesperson ta haladak kachopha padoponthu alangsi lapen participate dunbom lasi laso aputhak nangli puji ma sir, pilo puji? Lake chu, Arkoi kethom arni Hotel Hempi along dak Diphu meeting dolo nelitum, APHLC atum executive meeting, extended executive meeting dolo. Halaso ahut ta chipu-etlo. Lapen nelitum la meeting a-proceeding ta ron-etlo. Kadokave aphan ta chipu-etlo je akaprek a-party, a-political party, lapen akaprek asong atum kejapon a-procession amei kachesong jat pen name lake itum APHLC atum ke dun nangne pu pu-etlo. Lapen haladak Angtong akehai ta do. Chingvai sar si halake, resolution ta ke-enlo. Chingvai sarlo lake. Dolo meeting halaso arni monit do. Angtong akehai ta dolo. Non Angtong haladak kedun thudet abang nelitum ta manghu haklo. Lasi labang ke nelitum, itum a-constitution do, constitution article 6 alongsi lake tok do. Akaprek a-party along dun nangne pu alam ke. Article 6 along. Lasi nelitum labang mathathupo. Dunde abang chingvai sar ni. Ya, ko dunde ako chingvai, no, jonghe le, nangne le dunji pu seta, president pen ketok pen permission en-e te dun nangne pusi nelitum perai-etlo so, lapu ya. Dunji seta. Dunji seta pulo. Lahelo. Lapen president, secretary, lapen top leader ajahak atum ke lake chingvai pen itum. Jasemet president, secretary abang ke lake kaprek a-party atum pen ta lake chingkidun tame pu alam ta do. Hala abang ke. Hala ta constitution alongsi do lake. Laso ke theklor alam lo lake. Congress atum ta nelitum pen chingki. CPIML atum ta nelitum pen chingki. Laso ke hala lake pupepin ta chinilor alam lo lake. MLA election te bokhet lo sir, lasi nanglitum pening labangso MLA election kachepatedun abang la kaprek a-party atum pen, la Congress atum pen nanglitum alliance pensi chepatedunji ma sir? La alliance alam abang nelitum non anta chingvaibom lang, final kali lang. Ne aphrang pen ta pulo nelitum, opposition party krepho do ke di. Hala krepho pen, opposition party atum meeting do-i lang lake. Nangli ta MLA ticket mate MLA thurdun triji lasi thurdun-ikji pulo tangte nangli kona constituency pensi thurdunji lapu pine? Neli abang dak Diphu pen pusi kachesik lake. Chok. Choro lo sir.